الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, bugün niyetim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerinden bahsetmek niyetindeydim. Fakat Mirza Enes Ahmet'in vefatı dolayısıyla birçok kişiler bana yazmaktadırlar ve mektup yazarak birçok şeylerden bahsetmektedirler. Bugün de ondan bahsedeyim dedim. Mirza Enes Ahmet sahip 3. Halife Hazretleri'nin büyük oğluydu. 81 yaşında geçenlerde Ravvah'ta vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. O Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh, Nevab Mübareke Begüm sahibinin ve Nevab Muhammed Ali'nin de büyük torunlarıydı. O benim amcamın oğludur. İlk eğitimini Kadiyan'da yaptı ve tamamladıktan sonra Ravvah'a geldi ve Pencab Üniversitesi'nden master'ını yaptı. Daha sonra da kolejde hizmet verdi. Daha sonra Oxford Üniversitesi'ne geldi. Orada çalıştı ve ayrıca yine burada da master'ını yaptı. Allah-u Teala'nın lütfuyla 1945 yılında hayatını bahşetti ve 1963'te bu alanda çalışmaya başladı. Çok büyük bir arzu ile çalışıyordu ve büyük bir heves ile bu alanda iş yapıyordu. Ayrıca onun ilmi hadis, felsefe ve İngiliz edebiyatında çok büyük bilgisi vardı, çalışıyordu. Ve kendi arzusuyla Molvi Hurşid Ahmet sahipten hadis eğitimi aldı. Çok büyük bir kütüphanesi vardır ve değişik kitapları vardır. Okumaya çok meraklı. Herhangi bir öğrenci ona bir soru sormaya veya hidayet veya yol göstermek için geldiğinde ona çok iyi tavsiyelerde bulunurdu. Hadislerin kaynağı ve ciltlerle her şey onun kütüphanesindeydi. Değişik kitapçılardan bu kitapları toplamış almıştı. Onun o hayatını bahşettiğinde 1965'te kendini ortaya koyduğunda Hazreti Müslim Maud şöyle dedi onunla ilgili olarak, hayatını cemaate adamayla ilgili olarak ben duyuru yaptım. Buradan 3 kişi ortaya çıktı. Benim bir tanesi bunlardan Mirza Enes Ahmet. O benim torunumdur ve Enes Ahmet bana kanun veya hukuk öğrendikten sonra ben hayatımı bağışlayayım diye düşünüyordum. Fakat şimdi beni nereye atarsanız ben oraya giderim. Allah-u Teala'nın lütfuyla 56 yıldır farklı cemaat ofislerinde, departmanlarında çalıştı. O son olarak Talim-ül İslam Koleji'nde profesördü. 1975'te Naib Nazır İslah ve İrşad'da görev aldı. Ondan sonra 3. Halife Hazretleri'nin sekreteriydi ve 4. Halife Hazretleri ile de beraberdi. Camia Ahmediye'nin idarecilerindendi. Nazır-ı Talim birkaç yıldır orada görev yaptı. Naib Nazir Dam, Tahrik-i Cedid
ve vekilü tasnif olarak da çalışıyordu. ...1999'da Mart'ta ilk vekilü tasnif, ondan sonra vekilü inşaat olarak atandı. 1970'te yaş dolayısıyla emekli oldu, fakat sonuna kadar devam etti çalışmasına. Hudam-ı Ahmediye, Ensarullah'da değişik hizmetlerde bulundu. Brahin Ahmediye'nin Mahmud Ki Amin ve bu kitapları İngilizceye çevirdi ve basıldı kitaplar. Serme-i Çeşme-i Arya ile ilgili çalışmalar yapıyordu. Okullarımız devletleştirildiğinde cemaat bizim kendi okullarımızı kurmak için fon kurdu ve Meclisi İfta'nın başkanıydı. Nur Foundation'ın üyesiydi. Nur Foundation kurulduğu çünkü bu hadis kitapları tercüme edilip basılacaktı. Tercümeler Müsned bin Hanbel'in Urdu tercümesini yapıyordu. Huzur hicret başladığında Kadiyan'da Hz. Müslim Maud bir olaydan bahsetti ve bu çok tarihidir. Hz. Müslim Maud kendi hizmetini yaptı. Bu onunla ilgilidir. Bu Mirza Enes sahip de bundan bahsetti. Hz. Müslim sahip de bundan bahsetti. Biz Kadiyan'dan çıkmıştık. Aile üyelerime Langar'da başka insanlara ne veriliyorsa bizler de aynı şekilde yiyelim. Çünkü mali olarak çok sıkışık durumdaydık. Ancak her bireye bir ekmek verilmelidir. Bir dilim ekmek verilmelidir. Bir çapati verilmelidir. Ve benim büyük torunum Enes ağlayarak bana geldi ve ben bir çapatiyle doymam diye ağlayarak geldi ve benim midem bir taneyle doymaz. Onun için Hz. Müslim Maud benim bir ekmeğimin yarısı, çapatimin yarısı ona verilsin dedi. O tek yarım çapati yiyordu ve Mirza Enes Bey'e 1,5 çapati gidiyordu. Daha sonra ekonomi durumu daha da düzelince bu şartı ortadan kaldırdım ve artık her şey daha rahatlamış ve daha sonra üretim daha iyi olduğunda Allah-u Teala başka gelir kapıları açıldı ve bu damadı Mirza Vahid Ahmet şöyle diyor: bir keresinde Buhara'ya ve Semerkant'a gidiyordum. Mirza Enes Ahmet bana oraya gittiğinde İmam Buhari'nin mezarına git, benim selamımı gönder ve orada dua et. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgisinden dolayı binlerce yıl önce o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerini derlemişti ve o bu duaya layıktır. Doktor Nuri Bey şöyle diyor: onunla beraber uzun süre onu tedavi ettim. O son derece ne görev verilmişse onu büyük bir arzuyla yerine getirirdi. Çok bağlı olarak, çok sıkı çalışarak sorumluluğunu yerine getirir. Zayıflığına rağmen onu hastanede laptopta tercüme yaptığını gördüm. Saatlerce kompütürde tercüme yaptığını gördüm ve onun
arkadaşları Kur'an-ı Kerim'den veya Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan referanslar getirirdi. Onun söylediği bana zamanın halifesi tarafından bana ne görev yapılmışsa, ne görev verilmişse ben onu Allah Teala'nın izniyle tamamlamak istiyorum. O son derece arzu ile çalışır ve gece gündüz çalışırdı. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam ve hülefasıyla ilgili olarak hadiseleri öylesine hassas olarak bahsederdi ki daima o dinleyenlerin kalbine alırdı, kalbine kazanırdı. Onları anlatırken gözleri yaşlarla dolardı ve o tahammül gösteren, sabır gösteren ve zorlu durumlarda da sabır gösterir, cesaret gösterirdi. Her türlü durumda cesaretle onu üstlenirdi ve hastalığından dolayı o bir çay bardağını bile tutamazdı. Fakat buna rağmen daima işine devam ederdi. Çok bağlı olarak kendi sorumluluklarını yerine getirir ve hiçbir zaman şikayette bulunmazdı ve daima Allah-u Teala'nın kaderine boyun eğerdi. Nuri sahip, Doktor Nuri sahip her kişiyi, herkesi güler yüzlülükle karşılardı. Bu onun özelliğiydi. Ve ölümünden bir gün önce Tahir Heart Institute'de benimle görüşmeye geldi ve hastalığından dolayı yüzünde yorgunluk vardı. Herhalde benim sonum geldi diyordu ve bu tebessüm ile bunu söylüyordu. Nuri sahip bunları yazıyor, bu niteliklerini yazıyor ve o son derece şükrederdi. Ve bu şükürü son derece yüksekti. 2 nedenle siz bana öylesine güzel baktınız ve öylesine iyi muamele gösterdiniz ki bunu hiçbir zaman geri ödeyemem dedi. O duygularından bahsederek o bana Müslüm Maud'un defterini verdi ve Müslüm Maud kendi rüyalarını yazmıştı o deftere. Aynen onun gibi Salih Araca 3. Halife Hazretleri'nin kullandığı kotunu da ona vermişti. Kendi odasında, kütüphanesinde Nuri sahibin bildirdiği gibi bütün 4 duvar tavana kadar kitaplarla doluydu. Ve orada farklı kitaplar, farklı konularda kitaplar vardı ve o bütün bu kitapları okuduğunu söyledi. Davut Ahmet sahibin kızı çok eski hatıralar geldi aklıma diyor ve 3. Halife Hazretleri'nin hatırlanması da vardı. O şöyle diyor, benim bir evlilik dolayısıyla bakalım nasıl her şey yerinde mi diye gittiğimde Enes Bey orada oturmuş ağlıyordu ve niçin bu kadar erken geldiğini hayret ettim. O bugün sizin babanızı hatırlıyorum ve sizin için de dua ediyorum dedi. Onun yeğeni mutlulukta ve üzüntüde daima bir kardeşimiz veya babamız gibi oradadır. Hatta aile ilişkilerinde bazen iyi ve kötü davranışlar olur fakat hemen o affederdi. Bundan dolayı eğer duyguları incinmişse hemen özür dilerdi ertesi gün. Münirüddin Şems Bey Vekileti Tesnif Edition'ı ben diyor onunla birçok kereler çalıştım. Onu daima çok nezaketli, benden büyük olmasına rağmen son derece hem bilgi bakımından hem de yaş bakımından büyük olmasına rağmen onunla tercümeyle ilgili olarak konuştuğumuzda çok yardım eder ve ona ne iş verilmişse daima
bağlı olarak çalışır ve bana daha fazla verdi. Hastalıkta ne görevi yapacaksam, yapabilirsem onu yapacağım diyordu. O son derece hilafete bağlıydı. Eğer bir konu tartışıldığında o her zaman daima huzura selamımı iletin diyordu. Ve ondan sonra zamanın halifesi benim işlerimden mutsuz olmasın. Her zaman bunu ben düşünürüm diyordu. Şems sahip hastalığına rağmen ne zaman ona bir görev verilirse o mutlu olarak onu elinden geldiği kadar çabucak bitirmeye çalışır ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın kitaplarından bazılarını tercüme etmiş ve çok iyi hizmet ederek Barahina Ahmediyet'in bir bölümünü tercüme etti. Çok güzel olarak tercüme etmişti bazı bölümlerini ve bu tercümeyi sonuçlandırmak için bütün her zaman derinlemesine bu tercümelerin anlamlarını bilirdi. Ne zaman bir talimat verilirse huzurdan, ne zaman bir talimat olursa bir fikir, derin fikirlerini söylerdi. O çok büyük bir dil bilgiliydi, bilgi sahibiydi. Cemaat böyle bir kişiden mahrum kaldı. Allah-u Teala cemaate daha fazla dil bilginleri getirsin. Onun nitelikleri öylesineydi ki o misyonerlere son derece saygı gösterirdi. Ve daima onlara bilgi bakımından onlara yol gösterirdi. Hafız Muzaffer Ahmet Rabbah'tan şöyle diyor: Mia sahip çok iyi nitelikleri olan bir kişiydi. Nezaketi, Allah-u Teala'ya olan sevgisi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgisi ve alçak gönüllülüğü, o Allah-u Teala'ya olan görevi ve insanlara olan görevine, fakirlere, ihtiyaçlılara çok bakar ve hiç kimsenin ondan istemesine meydan vermezdi. Çok bilgin bir kişiydi ve bilgide daima ilerlerdi. Bununla ilgili çok sıkı çalışırdı. Hafız sahip bana bir keresinde Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitabında ilk defa okuduğumda, bu ortaokuldan sonra yapmıştı ve 10. sınıftan sonra, o zaman aynı şeyi de bana söyledi ve yazılı olarak da verdi. İlk okumayı yaptım 15-16 yaşında. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i çok severdi, hafız sahabenin bildirdiğine göre. O hadis bilgisine son derece yakındı ve kişisel olarak okur ve çalışırdı. Ve ayrıca bu nedenle Arapça dilini de öğrenmişti. Hadisin dışında diğer kitapları da çalışırdı. Sahih-i Buhari, Hakim Hurşit sahipten öğrenmişti. Ve koleje gitmeden önce ben onun Hakim sahibe gittiğini ve orada durduğunu ve bazı hadisleri öğrendikten sonra, çalıştıktan sonra, ondan sonra okula giderdi. Ve Sihah-ı Sitte çalışırdı. Kişisel olarak ilgilenmişti bu kitaplara. Son dakikasına kadar, hayatının son nefesine kadar çalışırdı. Öğrenci olarak çalışırdı. O hadis kitaplarını, çok nadir olan kitapları toplardı ve kişisel kütüphanesi belirgin özelliği olan ve çok yüce ilimle doluydu. İlmi hadis, ilmi rical ve diğer başka hadis kitaplarına çalışır ve bu konuda çok kitapları vardı ve derinlemesine çalışırdı bunları. Ayrıca bu meseleleri entelektüel tartışmalarda konuşurlardı. Sıhhat-ı Sitte hadis kitabının 6 kitabının tercümesi için Nur Foundation'ı kurdum. Söylediğim gibi bu kitaplar tercüme edilmeli, basılmalı ve bununla ilgili Hafız Bey, Mia Sahab da
üye olarak buna atılmıştı. Mir Sahib kendi diğer meşguliyetine rağmen kişisel olarak Müsned Ahmet bin Hanbel ile ilgili en zor konuyu kendisine almıştı. Bu zayıf sıhhatine rağmen bu tercümeye devam etti bir bölümü. Ve bu bir bölümünde yüzlerce hadis vardı ve bu onun yaptığı işin hatıra olarak kalması, cemaatte hatıra olarak kalacaktır. Hafız sahip o dersi hadis verdiğinde öylesine derinlemesine ve dikkatle çalışırdı ki bu dersleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatıyla ilgili onu çok nadir olan olayları ortaya çıkartırdı ve bunu anlatırken sesinde çok duygu vardı ve derslerini özel olarak sevgi duygusuyla dolu olarak öylesine güzel yolla verirdi ki bu sözler insanların kalbine inerdi. Kişi sanki daha İslamiyet'in ilk dönemlerine gitmiş gibi hissederdi kendini. Celsa Salanlar Rabbah'da konuşmalar da yapardı. Şermin Pervez sahip şöyle diyor. Onun bağlılığı, hilafete olan bağlılığı öyle bir şeydir ki bu benim aklıma işlenmiştir. 4. Halife Hazretleri'nin seçimi yapıldığında o zaman Kaid Zila Cang'da görevim dışarıdaydı. Mescid Mübarek'te. Mirza Tahir Ahmet mihraptan aşağıya indiğinde duyuru yapıldı halife olarak seçildiğiyle ilgili olarak. Mirza Enes Ahmet sahibi gördüm. Temmuz'un sıcağı olmasına rağmen, yakıcı bir sıcak olmasına rağmen secdeye kapanmış ve şükürlerini eda etmişti. İftikar Ahmet sahip Londra'dan hayatın gerçek olarak hayatını bağışlayandı. Kitapların tercümesi, basılması ile ilgili hayatının sonuna kadar bunlarla meşguldü. Onun tercümeleri öylesine bağlı olarak çalışıyordu. Bazen tercümelerin doğru kelimelerini bulmak için, bir kelimeyi bulmak için günlerce zaman harcardı. Rus masasından Halit sahip şöyle diyor. Mia sahibin kişiliği aklıma geldiğinde sanki onun tamamen hayatını bağışlamış ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ve tamamen hayatını bağışlayanın bir örneğiydi. Bilginin değişik branşlarını öğrenmeye çok arzuluydu. Bir şeyi yeni öğrenme fırsatı bulduğunda onu elinden hiç bırakmazdı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri olsun, o konusu en sevdiği konular hadislerde ilmi lisan, dil konusuna da çok düşkündü. Misafirlik onun güzel bir karakteriydi. 2005 yılında Hamad Ali Sadır Cemaat Ahmediye Rusya, ayrıca muallimdir de Moskova'da. Rus tercümesini hazırlamak için Ravvah'daydı. Halit Bey, ben beraberce onunla Enes Bey ile çalışma fırsatını buldum bu konuyu bitirmek için. Misafir hane oradaydı ve zaman içerisinde istenen şeyler o misafirin arzusuna göre değildi. Mirza Enes Ahmet sahip bunun hemen farkına vardı. Rüstem Bey çok saygın bir misafirdir. Dikkat edin, onun ihtiyaçlarını yerine getirin. Hatta cebinden para vererek bütün ihtiyacı olan şeylere bunları alın dedi. Eğer başka daha ihtiyacı varsa bana söyleyin. Ben ona her şeyin kendi arzusuna göre sağlandığını söyledim. Daha sonra da her şeyi bu gibi şeyleri sorardı. Muhammed Salik sahip Berma'dan şöyle diyor. Bir olayda Sri Lanka öğrencilerinden birisi Münir Ahmet Bey Sri Lanka'dan camiada okumak için geldi.
O Sri Lanka'da misyoner olarak çalışıyor. Camiada okurken son derece hastalandı. Mia sahip Mirza Enes Ahmet sahip çok üzüldü ve gece ve gündüz hostele gelerek onun sıhhatini sordu. Sanki onun bir akrabasıydı. O zaman camiada idareciydi. Şemşet sahip Amerika'dan misyoner. Misyoner toplantılarında o daima tebliğ arzusunu yaratırdı ve çalışmaya çok arzusu vardı ve daima misyonerlere daha fazla çalışın diye tavsiye eder ve kendisi de yığınla kitaplar çalışır ve okurdu. Buhari Şerif bunların içindeydi. Şahit Mahmud Bey Gana'dan şöyle yazıyor. Benim Vekalet-i İşaat'ta 12 yıl çalıştım. Tahrik-i Cedid'de ve diğer işlerle çalıştım. Ondan birçok şeyler öğrendim. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevgisi, hilafete olan sevgisi, ona itaati tamamen kalbine dolmuştu. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi geldiğinde gözyaşları içinde kalır ve özellikle Çeşmariya, Brahena Ahmediye, Mahmud Amin tercümesi esnasında kendisiyle oturmamı ister ve birçok kereler evine beni çağırırdı. Orada hiçbir şekilde tatil günü veya çalışma günü diye bir şey yoktu. Gece geç saatlere kadar çalışır ve benim misafirliğime çok dikkat ederdi ve bana çok nazik davranırdı. Öğlen namazını kıldırmamı ister ve bütün ofisindeki çalışanlar da namaz kılardı. Sünnetini kılarken son derece öyle hiçbir şekilde acele etmez. Namazı çok rahat kılardı ve ofiste çalışanlara çok nazik davranırdı. Bir keresinde ofiste rahatsızdım ve zorla beni eve gönderdi. 6 gün izin verdi bana ve devamlı olarak kendisi hem ofiste çalışmak için geldi hem de evinde çalışırdı. Ayaz Mahmud sahibi İngiltere'de işle ilgili olarak birçok şeyler ondan öğrendim diyor. Çünkü o vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını tercüme ediyordu. Öyle bütün zor durumlarda bize o zor pasajları anlatır ve bir şey özellikle söylerdi. Siz tercüme ederken hiçbir zaman bir kelimenin kelimesel anlamına gitmeyin tercümeden. Orada kullanılan kelimeler öyle vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın statüsünü, derecesini alçaltmasın. Kelimesel tercüme doğru değildir. Gerçek konu içerisinden hangi kelime gerçek anlamı taşır onu kullanın derdi. Hastalığına rağmen birçok kereler bana söyledi. Benim hastalığımdan dolayı çalışma tempom yavaşladı. Bazen çok yorgun hissediyorum. Buna rağmen 7-8 saat her gün çalışmaktayım diyordu. Ben bazen onun 13-15 saat çalıştığını biliyorum. Ayaz sahip şöyle diyor. Rabah'a gittiğimizde Mia sahip bize bir sınıf açtı ve daima onunla ne zaman konuşursam daha sonra sizler edebiyat çalışın ve her türlü kitabı okuyun. Sadece dini kitapları değil, felsefe, romanları okuyun. Ayrıca böylece bu yolla bilginizi artıracak, lisanınızı da artıracaktır. Bu sizin için önemlidir. Çünkü sizler artık tercüme görevini yapacaksınız. Bu sizin için çok önemlidir. Ben tercüme ile ilgili olarak bir kelime ona tanıştım. Bununla ilgili olarak ne düşünüyorsunuz dedim. Mia sahip bir müddet sessiz kaldı. 2-3 kelime söyledi. Hazreti Çavduri Zaferullah Han bu kelimeyi
farklı olarak tercüme etmiştir. O çok mutluydu. Evet dedi, bu doğrudur. Doğru tercümedir dedi ve çok büyük saygısı vardı Çavdari Zafarullah Han'a. Onun lisanı çok güzeldir dedi. Bu kelimeyi kullanın dedi. Ve ondan sonra Ayaz Bey şöyle diyor. Ben daima onu Mia Sahab'a bilgisi, anlayışı, hiçbir zaman bir gösteriş yapmadı halifenin önünde. Onun fikri neyse orada ona ne söylemişsem referans bana verildiğinde huzur böyle dedi demişti deyince o zaman ben yanlışım, huzur ne söylemişse o doğrudur dedi. Bu yolla bana ders vermişti. Tekrar tekrar ders vermişti. Halifenin önünde onun fikri doğruydu. Halifenin fikri doğruydu. Onun fikri yanlıştı. İşte bütün bunları bizim takip etmemiz gerekir. Şeyh Nesir Ahmet sahip Rus masası çalışanı 16 yıl vakalete inşaatta Mia Bey ile çalıştım. Ondan birçok şeyler öğrendim. Çok nazik bir arkadaştı. Ve hiçbir zaman beni onun altında çalıştığımı hissettirmedi bana. Ve benim anne ve babam orada olmadığı için o durumda sen beni anne ve baba olarak kabul et diyordu. Bütün çalışanlara çok nazikti ve benim hatamdan dolayı bazı hafif bir kızgınlık vardı. Buna rağmen ertesi gün beni affettiniz mi diyordu. Mia Sahab ben hiçbir zaman siz beni tepelediğinizin farkında bile değilim. Ve o her zaman sessiz kalırdı mutlu olmadığı zaman. Bir müddet sonra başka bir iş için telefon eder ve hiçbir şeyi kalbinde tutmazdı. Herhangi bir sorumluluk varsa üzerinde halife tarafından kendi çalışanlarına danışır ve nasıl planlayacağını sorardı. En önemlisi kendi sorumluluğu hasta olmasına rağmen ve evde kalmasına rağmen bu görevi yerine getirirdi. Bazen ofise gelmekte zorluk çekerdi. Çalışanları evine çağırır ve evde çalışılırdı. Hiçbir tatil günü söz konusu değildir. İşi yatağında uzanarak yapardı. Birçok kereler bisikletle ofise gelirdi. Mecit Amir sahip şöyle diyor. Ben Mia Sahab'a hizmet etme fırsatı buldum. O tamamen hilafete bağlıdır. O bana faks gönderdiğinde çok duygulanırdı. Huzura faks göndereceği zaman ve eğer bazı görev ona verilmişse bunu yerine getirmek için çok huzursuzdu ve hastalığından dolayı onu yapamazsa çok morali bozulurdu. Mahmut Becit sahip şöyle diyor. Böbreklerimde taş vardı. Ameliyat edildi. Babam daha ameliyat tamamlanıncaya kadar ameliyathanenin önünde aşağı yukarı yürüyor ve dua ediyordu devamlı olarak benim için. Batti sahip İnşaat departmanının çalışanı şöyle diyor. ...1995'ten sonuna kadar onunla çalışıyordum. Son derece nazikti çalışanlara ve meslektaşlarına. Çok saygılıydı. Birisini çağırdığımda önce buyurun oturun derdi ve ondan sonra konuşmaya başlardı. Eğer herhangi bir çalışana hoşsuzluk gösterirse hemen sonra çok nazik davranırdı veya bazen de ondan özür dilerdi. Bir keresinde bir şey istemiş, onu reddetmişti ve bu çok kötüydü benim açımdan. Bunu hissetmişti ve bana böyle cevap vermemen gerekirdi dedi. Benim diz problemimden dolayı ofise gelmedim ve geciktim
geç geldim kelimesi üzerine çizildi ve birçok çizintiler vardı. O da bir güne eşittir. Mia sahip kendisi vekili alaya o iyi değil, onun için buraya böyle işaret konulmamalıdır dedi. Mirza Enes sahip fakirleri ve öğrencilere kitap, kalem verirdi, üniforma verirdi ve İhsanullah sahip Mürebbi Silsila Gana'dan şöyle diyor: 9 yıl beraber çalıştım onunla ve son derece hilafet müessesesine bağlıydı ve çok en hassas olarak bu duyguyu onlara enjekte etmişti. Bir keresinde ona yakın oturmamı istedi ve ben huzura faks gönderiyorum dedi. Hazret Halifetül Mesih Han Ayadullah bin Aziz yazarken o gözlerini ona öylesine duygusal olarak gözüne dikmişti ki ve bu konuyla ilgili hilafetle ilgili olarak konuyla ilgili çok duygulanırdı. Çalışanlara çok nazikti. Hiçbir şekilde ayakta kalmasını istemezdi. Çok ciddi hastalığından dolayı yine de mutluydu. Eğer bir kişiyi tepelemişse ertesi gün hemen özür dilerdi. Bu ne çeşit bir hoşnutsuzluksa belki de sadece yüksek sesle konuşmakta, yoksa ayrıca bir tepeleme gibi bir şey söz konusu değildi. Eğer bir kişiyi görürse böyle yaparken bu doğru değildir derdi. Mahmud Talat sahip camiada öğretmen, hadis konusuyla ilgili bir yıl Seyyid Fat sahip Mürebbi Silsila hadis ondan öğrendik. Diğer sorumlulukların dışında sıhhatinin iyi olmamasına rağmen daima çok arzuluydu. Bu hadis dersi her gün yapılmalıdır diyordu. Bir keresinde ofise gelmedi ve ondan sonra öğretmek amacıyla oraya çağırdı öğrencileri. Uveys sahip Vakalete İşahat, birkaç ay önce bu ofise atandım. Bu aylar benim için unutulmayacak aylardır. Her dakikada o bana öylesine nezaketle baktı ki ve 35 yıl farklılık olmasına rağmen sanki o farklılık hiçbir şey yokmuş gibi ve onun konuşması son derece güzeldi ve o oturarak çok güzel şekilde konuşurdu. Bu Müsned Ahmed bin Hanbel tercümesini üzerine almıştı. Fakat bunu hiçbir zaman bitireceğini söylemiyordu. Hiçbir zaman bu tamamlanacaktır diye düşünmüyordu. Muhammed Kaşif Cami Ahmediye öğrenci, tezimle ilgili bir şey özel kalem müdürüne birçok kereler ona gittim. Daima sevgiyle zaman ayırdı ve bana çok detayları verdi. Bir keresinde öylesine duyguluydu ki gayretler ve kişinin işçiliği hiçbir şey değildir. Bu benim hayatımın bir parçasıdır. Benim hayatımın özetidir diyordu. Bunlar Allah-u Teala'nın lütfuyladır. Hilafetten dolayıdır. Asif Ahmet Zafer Rabbah'tan bazen ölümünden önce Tahir Hart Enstitüsü'ndeydi. Ben de oradaydım. Yüzünde oksijen maskesi vardı. Ve kendimi ona tanıttım ve maskesini çıkartarak benimle konuşmaya başladı ve Mia sahab, Allah-u Teala inşallah sizi nimetlendirecek ve o eğer Allah-u Teala bir kişiyi çağırırsa bu da bir Allah-u Teala'nın nimetidir. Ben buna hayret ettim diyor. Tamamen Allah-u Teala'nın Allah-u Teala'ya güveniyordu ve ölümden korkmuyordu. Hilafette onunla ilgili olarak hilafete olan bağlılığı
da hiçbir aşırılık yoktur. Hatta bundan bile daha fazladır insanların yazdığı her davranışta, her örnekte o bu derin bağlılığı gösterdi hilafete. 4. Halife Hazretleri beni Emir-i Makam-ı Nazir-i Ala olarak atadığında o zaman bile hilafete bağlılığından dolayı tamamen emire saygı ve itaat ederdi ve buna çok dikkat ederdi. Ben ondan çok küçük olmama rağmen bana tamamen itaat ederdi ve daima halifeye olan itaatin tam örneğini ortaya koydu. Allah Teala ona rahmet eylesin ve Allah Teala'nın nimetlerini almak için bütün yaptıklarından dolayı ona sevdikleri arasında yer versin ve daima onun nesillerinin de hilafete bağlı olmasına nasip etsin. Mirza Ghulam Ahmed sahip vefat ettiğinde o bir rüya görmüştü. Bir gün önce Mia Ahmed vefat etmişti ve ben bir rüya görüyordum. Mia Hurşit ve Mia Ahmed Allah-u Teala'ya gittiler. Her ikisi de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüler. O anda Allah-u Teala bu yolla benim onlarla tanışmamda, onlarla beraber olmam da aynı şekilde olsun. Ey Allah'ım dedim. Beni de çağır. Sana da yakın olayım. Allah-u Teala öne geç dedi. İleriye gel dedi. Bu yolla Allah-u Teala bana yer verdi. Onun yerinde, kendisi yerinde bana yer verdi ve Allah-u Teala ona mağfiretin ve affın müjdesini verdi. Allah-u Teala onun makamını yükseltmeye devam etsin ve nesli de ona bağlı, dine bağlı olarak kalsın. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.